apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nasaya at mata sinong batam ti awag ko si Katunito. No dumawat kay ti kwarta, awan ti kwarta ti talor na. Ay nawaw, awan la akanayonen. Amumot nga agad adal ti dua nga anak ta. Pangalak nga rod iti balunan da. Ay kat agtrabaho ka nga mina. Saan laday tagur uray ti pawit ko ti aramidam. Kati sumatyar aramidak. An-anusak ti makipurpur diya. Ken mangisur-sur-sur iti nateng. Tapno at dalaeng may pakan ko kadagiti anak na. Matlagaya. Apay lang nga imawag ka kanya. Ay nawaw. Makigudwa ka iti gastos Alangan mo't asyak lang ti agas-gastos. Saan nga umanay ti tangdan ko? Awan pay nga rod ti kwarta. Apay ay adi ka makauawan. No kastamet laeng gayam. Apay laeng adi ka agawed. Matutudo nga rod ditoy. Saan kami ang makatrabaho? Di nakman ululbodan si Katunito. Matutudo mo't alaw-lawatam ket summer ita. Ay, ada ka di pa'y extra kwartam di tamari paseng. Ay nawaw. An-anom ayati kwarta, Mari Lorna. Ay, bumulod ako mamare. Uray sa nga gasot laeng. Awan nga mihinan may saang me. Awan ka di ba'y timpawit ni Pari Tonito? Ay na, manuabula na nasaan ang nagpaupaw itday tato nito, mare. Ay, jak mo, nakalipat sa matan. Ay nawaw. Ay kat i-text mo Mare. Sigurado ang makaungat day jay, mare. Ibaganan tumanan nga awang kwartana. Awan ti kwartana? O kunak man no trabaho ti makagapo. No apay adimayo iti adayo a lugar. Ay na, jak man mo, mare. Nauma akon ang makiap-apakin kwa na. An-ano saklatan at aglaklako iti kumkumpor mi, mare. Sige. Pabuludan kalatan iti bagas. Ay, nasaysaya at pay, mare. Tapno saanan ang masapul ang mapanak iti tersena. Siya di na o tinagapuam. Lorna nakaw. Iti ayan damari pasing tatang. Napanak bimulod iti bagasda. Ay nawaw. Naibos ka din tiginatang mau. Ay, naibusan tatang. Jakmat kayat agastusan ti kakaysuna akwartak. Tawan ton ti balunan datintin inton Lunes. No apay nga minadi mo itiks nito nitaw. Anak kaw. Agpatulong ka kenkwa na Ay natatang, adun tumanen asao amangeg ko. Isupay kit di apaka is-estresak. Iso nga ro na nagkalay sa kayaw. Tapno tinulong kayaw. Kumaa, ngam sabali mo ti kapanunutan na. Imawagak idinapalabas abulan ket kunana nga awan kwartana. Anya? Apay-pay lang nga di mayo ti sabali a lugar. Noan met lang gayam ti makukwartana. Amagan met no adda ti sabali a pagaw awidan na nakaw. Nagpuskol ket di ti panagrup-rupan na kasta ti aramidan na tatang. Di na lang arudan kabailan a suportaran dagiti anak may. Nayunan na pay. Ay nawaw. Kunak mo't asaan ang masapul nga itingingin na in a restaurant ti pangananta, Eri? Okay lang kanyak, Hazel. Si kakit di man. Sapay nagngingi na ti makan dito Okay lang kunakmat. Agpili kakit di no anya ti kayat mo kanan. Ta i-order ko. Tay sidod latan Ay,
Wan gayam. Diyak mat mabiro kan ti Facebook account mo. I-add friend ka kuma. Tapno na laka ama itag ka no i-post ko dagiti ladawan ta iti Facebook. Ay, kwa. Kinapudno na. Di mo ibaga, adi mo amot ang Facebook. Saan mat? Saan lang ang mahilig iti kakasta? No, yaramidan ka ngay. Saanan? Okay lang iti tiks kan tawag. Saan ta napagsaritaan ti maipapan iti dayta banag? Agpili kakit di ti kayat mo akanan. Siya akong ti makaamong agbayad. Kasan mo ngay dahito eh? Awan samit ti mabadi ti tangdan ko iti construction. Apay mat naman nga inawis ko pailaang na Hazel. Ay, ada ka di parikot. Ming-ming-mingan nakmatlatan akasta, Eric. Ha? Ay, awan matkit di, Hazel. Wen gayam, kumusta nga iti trabaho yu iti construction? Nasaya at latamat. Ay, naimbag man. Tamaan usam ti ag trabaho kasmay sa construction worker. Kapilitan na. Taisulaang mati amok at trabaho. Nagagat at talaga tinobyo. Ay na, masiguradok ang magustuhan da ka ng kantatang. Numaamamuda ka, Eric. Wan ata nabayag matan nga ulila da tao. Kumusta nga itidit nyo ken Eric, Hazel? Ay, nasaya at mat, Andrew. Dayo day jay, saan ka di? Wan, ti kunana kanyak, kat adayo kano ti lugar ang nagkapuan na. Kan nabayagan api musay dagiti dadakkel na. Nakakaasim at nga rod, no kasta. Wan nga rod, friend. Uray siyak, maasyanak kan kuana. Ay, nangruna pa'y itay ng restaurant kami. Diyak ko makayat nga gastos iti dakkel. Ngam ipilit namat. Kasta talaga ni Ayat, friend. Friend, kita am tiladawan mi. Ay na, agbagay kami. Saan ka di? Nakita kong dayta, friend. Inpus mo dayta iti Facebook. Remember? Mas daawak laang. Tasaan ko pa yan nakita nga intag mo kan nagitip post mo dayta nga Eric. Saan ka no ang mahilig iti Facebook? Isong awan Facebook na. Anya? Ay, mabit man laang, Tata Doming. Ada ka diti bagam paseng. Damagag ko ma. No ada ni Marilor na iti ayan nyo. Inton malem to makawid day jay. Ada nga binti nakitang danan na. Ay, kasta ka di? Ada ka diti masapul mo ken kuana. Kwa. Ada nga min napatag nga ibagakkan kwa na, Tata. O may kantulat tay jay balay inton malam. Wenno saan? Ibagak to ken ni Lorna nga iso ti umay ditoy ayan mao. Ay, wan man, Tata. Tatalaga nga min anapatag ti ibagakkan kwa na. Dagiti ubing ngay tatang. At daday jay salas. Agbuy-buya day ti TV. Ay, agyaman nakta sinukon yu ida tatang. Awan tiyan yaman na Lorna nakaw. Uwan gayam. Mapan ka kano iti ayan ni Paseng. Apay ka no tatang. At dati napatangay baga na ken ka. Sapay rabiin. Wenno saan? Masapakan tulaangan inton bigat. Inton bigat tulat tan tatang. Dumagasak to iti ayanda sakbay ama panak makitangdan. Di mo liplipatan tin supot kwa bagas a. Sukatan ti binulod mo ken kwa na ide. Aywan nga agpayso. Naimbaglaang ang tayong palagipyo tatang.
Ay, sukat akong tibagas abinulod me, Mari Paseng. Agyaman na, Mari Lorna. Ay, anya nga minantay ibagam kumakanyak, Mare. Ay, Mare, di ka agong ungat Ah, ay, makapadanag kamot, Mare. Anya ti ibagam aya. Ay, kwa, Mare. Adda nga minladawan nga insend ni Lyra kanyak. Mas daw kano idinakita na iti Facebook. Ta familiar jay lalaki. Anya, kita agman tiladawan nga ibagbagam, Mare. Oh, atoy. Mingmingam anaimbag. Nito-nito dayta. Saan ka di? Ah, ay na. Uwan nga agpaiso. Iso day tamare. Kabisadok ti asawak. Nagsukat pa'y itinagan na, Mare. Kita ti caption nga impost dayta nga agnagan iti Hazel. Eric kanumet tan tinagan na. Ay nawaw. Isumat lagayam atunggal umawag at awan kwartana. Adamat gayaman paggasgastusan na. Agasam ngay. Restaurant pa'y gayam ti pangpangananda. No kayat mo, Mare, kontakak to'y babae na. Mapan mo alaan ti marriage certificate yo. Ta isend ko iti babae na. Ay na, to dito aya. Jak amo no niya ti kinkinan mo. Isumat lagayam adimon malagip ti agawid dito'y balay. Ay nawaw, kunak ba no nagrubwat kan, Lorna nakaw. Kumaa. Ngam, adan na amwak akalukwan dayjay ato nito tatang. Anya tinaramin na ya. Ada impakita ni Mari Pasing aladawan kanyak tatang. Ladawan da iti babae na. Naimbaglaangan ta friend ti kaanakan ni Kumari Pasing dayjay a Hazel. Anya? Tulungan nakman kit di amang sapul iti marriage certificate mi tatang. Ta isend ni Mari Pasing iti babae na. Agasem nga ita nagsukat pa yan itinagan. Nagsukat itinagan. Mabalin ay ati kasjay. Irik kanumat ng tinagan na tatang. Anya? Adto yan ti papaalam a marriage certificate, Mari Paseng. Adto'y matlang ti photo album me. Inalakon tapno kumpleto. Mudtoy, Mare, ta picturen ta. Nag-friend request akmat lang kat iti dayjay a Hazel. Ay kat, i-message mo nga rudan Mare. Wen, Mare. Iso nga rod a picturen ta ti marriage certificate yo. Agraman photo album yo asang kapamilya. Tapno kompleto ti ebidensya asi ka ti legal nga asawa. Ay na, dila ang bayan day dya ato nito. Ay naku nampay, Mare. Di na lang aruda maarami ti agpawit iti kwarta para kadag iti anak yo. Nagturod pa'y anag babae. Awagak ko ma. Mga no ilibak nan tumanan. Ay kat sigurado dayta, Mare. Ay, amamukon nila kay mo. Nalaing dayjay nga aglibak. Ay na imbaglaang ang taadda ka ako Mari Pasing. No awan ka ay na, jak amo no anya ti aramidak. Amamunak metan, Mare. Kagurgurak dagiti kaskan nila kay mo a feeling single. Asino ti umawawag Mare? Ni Hazel, ti babae nila kay mo. Kaya't nakakano ang makasarita. Ay, jak amo no anya ti ibagakan kwa na Mare. Ibagamkan kwa na ti husto a kinataon nila kay mo. Amangan no di na mo. Sige. Hello? Da kayo ka diti asawa ni Eric, ma'am? Saan nga Eric ti husto anagan ti karelasyon mo, miss? Tunito ti husto anagan na. No kasta, inulbudan naklagayam. Tigo na ngamin kanyak kat single. Kan nabayag kanu nga ulila. Luk-luk kun nakalaang day tao, ma'am. Saan nyo a-deserve ti kasta a klase ti lalaki? Sapay no dikat napintas ka. Pasensya ka yun, Ma'am Lorna.
Tsaka mo nga damot gaya mo ti asawa na. Sa maysa, saan mo't ngamin nga active iti social media? Iso anarigat ti ag background check. Ay, maawatan ka, ma'am. Di ka madanagan. Saan ka akagura? Ngamin, saan mo mat nga inggagara? Biktima ka laeng ti kalukwan ti asawa. Bili, bakla unay kan ka, mare. Naimbag tadi mo pinagsasawan di babae. Ay, ka narigat mat, mare. Naluko lang arudan pagsasawak pa eh. Wan madkit di Awan ti basol na, tanagtalaklaan kan nila kay mo. Sa maysa, dayo nito iti lugar da. Talaga nga awan ti amo na maipapan iti asawam. Ay, malas laeng nito tanaduktalak ti kalukwan nga aramidan na. Padyasan na ti agawid ta makita na. Apay mare, anya nga iti aramidam. Ay talaga apagsasawak ti awanan baen. Anya ti bagam, Hazel, my friend. Friend, nadagsan ti parikot ko ita. Apay ka di aya. Jack pulos impagarop, aluklukwan naklagayam day dya ato nito. Tonito? Asino day ta Tonito? Asino pa'y kuma, friend? Ni Eric. Kasano ang nagbali na Tonito tinagan ni Eric? Tunito, ti husto anagan na. Nakasaritak ti asawa na itay. Ha? Anya? Naimbaglaangan ta-impost ko tiladawan mi. Ay, no saan? Amangan no aging gaita, kat jak mo aluklukwan naklagayam. Saan ka maawatan, friend? Friend, adan asawa day jay ato nito. Feeling single la ang gayam ti loko. Nagpuskol ti rupam nga umay pailaang dito'y sikato nito. Tonito? Di na kun molbodan, tamo kan ti amin. Ah, anya? Pumanaw kan iti sangwanak, kat di kan agpakpakita pa'y kanyak. Mabalimot siguro ang maalay tinasaya at asaritaan, Hazel. Uray anya pa'y asaritaan dayta. Awanan ti agbaliw. Diyak pulos impagarup ang maaramin mo ti mangloko kanyak. Agpalawaga, Hazel. Awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Agsardeng kan, di nakiraman kadagiti kalukwam. Tano saan ka pa'y nga agsardeng? Paibalod kan! Nagturad ka pa'y laeng nga agawid dito'y balay si Katunito. Kalpasan ti inaramid mo? Apay kastamit din ti panagsasaom lor na bakit? Kaslasan ka naragsa ka nagawid akon. Nakababain launay. Ta Eric pa, ti impaam-ammom anagan mo. Saan mo ta seryoso dayjay bakit? Liwliwak laeng mo't kuma, kabayatan ti panagtrabaho. Day takot! Day ta ti paglaingam. Talaga a feeling single ka. Please mo't bakit? Ay! Day nakdramaan akasta. Ta saanan nga effective ti kasta kanyak. Anya nga ron ti kayat mo nga namidag. Bakit? Naistoryang pa'y kano nga ulila ka. Anyan tulangan ti marik na datatang kenanang no maamuan daday ta kalukwam. Pangasim ka di, bakit? Pagsaritaan ta humatiparikot ta. Ay di ka madanagan. Pagsasaritaan tayon to iti sangwanan ni Kapitan. Masapul pa'y ka di nga iti sangwanan ni Kapitan. Bakit? Wana, tano siyak, nauma ako na talaga. Mabanbanogak iti katatrabahok ditoy, tapno mabiyag ko dagiti anak ta. Sa ita, kastoy ti madamag ko. Ay awanan to nito. Namimpinsan anapo kawan ti panagtalagkukan ka. Ay, nawaw! No trabaho, trabaho laeng. Di mo nayunan iti kalukwan. Tapno saan ang madadaal, ti panagtalak, ti pamilyam. Well, papagayam,
Ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay.